Bơni abih bang met wa, mông anai gơmơi biă tač hăng tơlơi mơdah, hăng tơlơi yet lĕ. Abih bang tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang anai hmâo lu kơ tơlơi rơngot laih dơ̆ng hăng tơlơi rŭng răng, yua tơbiă mơ̆ng tơlơi kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn ta ƀuh hiư̆m pă met wa, kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kiă kriê kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng hăng anai lĕ lu mơta kơ tơlơi ñu soh tơlơi phiăn. Anai ñu kơnuk kơna anai hiư̆m pă ñu đĭ piar mơ̆ hă tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Ră anai lĕ arăng mơthưr tơ pơmŭt ñu amăng tơpul ƀing mơnuih tị nạn hmâo kiện cáo kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hmâo soh tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Laih dơ̆ng tui mă mơnuih djă bruă tơpul ƀôn gŭm. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơnuk kơna Yuan anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng kơ ñu pô ôh. Anŭn yơh hrơi tơm brơi jing lơ 19 blan 4 thŭn 2023 anai lĕ hmâo lu ayŏng adơi ta wơ̆t Yuan hmâo pă tơpul. Hmông, Khmer Krom, Jrai, Êđê. Hmâo rai truh pơ anai văn phòng UNHCR lĕ ñu mơdah kơ bruă kơnuk kơna Yuan ñu ngă. Laih dơ̆ng soh tơlơi phiăn ñu tui tlĕ mơnuih. Mơnuih anai lĕ ƀu djơ̆ mơnuih UN, mơnuih kơnuk kơna Yuan ôh, mơnuih lĕ mơnuih UN wai lăng. Ñu ƀu huĭ ôh tơlơi phiăn quốc tế, laih dơ̆ng ñu tui, ñu tlĕ mă mơ̆ng Thái lŏ pia kơ anih lŏn čar Việt Nam, ñu xử án gơ̆. Yua anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ ôh kơ tơlơi sa čô kơ anai, wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp kơ kaĭ mơ̆ kơ ñu ngă. Yua anŭn hmâo sa rô, sa čô tơm brơi, ñu iâu Đương Đình, ñu iâu Facebook Đương Đình anai lĕ. Ñu bình luận, ñu lĕ ƀing ih soh, ñu lĕ mơi mă yơh. Mơi kiăng mă abih tăm yơh ñu lĕ. Anŭn anai kâo lĕ tơ ih abih bang met wa. Ih ƀuh yơh, sơkai ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu pơhiăp, ñu kơnơ̆ng sĭ pơdjai ñu pô đôč, Yuan pia gậy ông đập lưng ông, ñu thâo krăn ôh tương lai tơlơi hơdip kơ ñu mơ̆ng pă ñu hơdip. Ră anai dơ̆ng, tui mơ̆ng anai pơ anăp, tui hăng sơkai Nguyễn Phú Trọng, ñu hmâo phái đoàn kiăng nao. Arăng iâu pơñen tơ ñu, lĕ abih bang bruă hăng ñu mă bruă hăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn ană mơnuih. Ñu iâu về hoạt động về tôn giáo nhân quyền tại Hoa Kỳ. Yua anŭn tơlơi ñu dah bruă ñu lĕ hmâo soh tơlơi phiăn ôh, yua hơget lĕ, hơthŭn wơ̆t, hơthŭn wơ̆t lĕ. Thŭn hlâo adih, 2020, ñu hmâo mă sa čô, Trần Duy Nhất. Mă ƀơi anih Thái Lan mơ̆n. Sa čô pia kơ lịch sử. Ñu mă anŭn lĕ jing ƀuh ka ƀu hmâo hră mơnuih UN ôh. Mơ̆n ñu đăng ký đôč. Ñu thâo ñu mơdĕč. Anŭn arăng thế giới arăng lên án chính phủ Thái hmâo soh tơlơi phiăn mơ̆n. Yua hiư̆m pă lĕ, ñu dưi mă mơnuih lĕ. Pơ anai dơ̆ng mơnuih UN lĕ hmâo ƀat đậu quy chế. Laih dơ̆ng hăng mơnuih UN lĕ phỏng vấn tái định cư. Ñu ăt dưi mă mơ̆n. Yua hiư̆m pă kơ tơlơi anai lĕ. Yua anŭn amăng lu lŏn ala arăng hmâo bình luận kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ, bruă kơ ñu mă. Hiư̆m pă ñu lăng arăng. Ñu lăng luật quốc tế ƀu hmâo tŭ yua ƀơi anăp tơ ñu pô ôh. Samơ̆ ñu tơdah ñu lăng luật quốc tế ƀu hmâo tŭ yua kơ ñu pô lĕ, hiư̆m pă čơrơi dơi. Tơlơi hơdip tơ ñu. Anai ñu kinh tế ñu, tơlơi sĭ mơnia ñu, ngoại giao ñu. Thâo đĭ piar mơ̆. Sĭt nik tơlơi anai ƀu hmâo đĭ piar tơ ñu pô ôh met wa. Anŭn lu mơta kơ tơlơi ta ƀuh hăng tơlơi yet lĕ lĕ, ta ƀuh hăng tơlơi tŭm klôm lĕ kơnuk kơna Việt Nam hlâo tơ ñu tlưh. Tlưh lĕ ƀu djơ̆ tlưh yua kơ ană plơi pla ôh. Tlưh anai lĕ tlưh yua kơ ñu pô. Ih ƀuh, dah ta rông asâo, ñu iâu čô nhà anŭn căn chủ anŭn čô điên kơ anŭn mơ̆ yơh. Ih ƀuh sa drơi asâo, asâo rông, asâo sang anŭn kĕ pô anŭn asâo huĭ, asâo jơtoi leh. Ƀu hmâo pha ria lơi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai. Yua anŭn hăng tơlơi tŭm klôm gơmơi kiăng mơdung hăng tơlơi yet lĕ Dega News anai lĕ ƀudah grăp hrơi mông. Brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo ƀuh klă. Kơnuk kơna Cộng sản anai ñu tlưh, ƀu djơ̆ tlưh yua kơ ană plơi pla ôh, tlưh yua kơ ñu pô. Pơrai kơ ñu pô. Gậy ông đập lưng ông mơ̆n. Yua anŭn anai tŭm klôm lu mơnuih amăng thế giới arăng thâo. Mơ̆ng lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kơm thê ƀôdah hlak kơ ñu ih thâo. Nao gah anih Cali. Hmâo ană ƀôn sang ñu ur. Ƀu brơi mŭt hlak kơ gru mriah anŭn ôh. Tơdah kiăng mŭt tiểu bang Cali anŭn lĕ khŏm hmâo hlak kơ Ba Sok Wang. Ñu rŏ čum yơh. Laih đôi wai hlak kơ Đảng Cộng sản Việt Nam kiăng mŭt tiểu bang anŭn ƀu hmâo pô hlơi tơ ñu ôh. Ñu anŭn ur kiăng đuaĭ. Yap anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Việt Nam ôh. Mơnuih lĕ mơnuih rŏh. Mơnuih tuai, mơnuih ang, mơnuih đĭ ñu lĕ. Yua anŭn mơi tui dŏ anih ataih anai mơi grăp hrơi mông yơh, mơi mơthưr. Brơi kơ ană ƀôn sang brơi hơdơr kơ lĕ, brơi ƀuh kơ lĕ. Khŏm lăng kơ tơlơi hơdip bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn lu mơta hăng tơlơi hơdip ră anai ƀing Yuan anai ñu ngă mơneč. Ñu lŏm mĭn lăng ñu mă mơnuih mơ̆ng Thái anai yơh. Hơčâo dua anai yơh. Ñu lĕ tui yua dân đe. Ƀu hmâo tơlơi Yuan đe, kăng ñu ngă tơ anŭn kơnang prai kơ ñu pô ayŏng adơi. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta ră anai ƀing thế giới anai lĕ wơ̆t UN, wơ̆t Liên Hợp Quốc, wơ̆t mơnuih ƀing tơpul ƀôn gum, arăng dŏ lăng Việt Nam anai ră. Ră anai arăng lăm blan 2 hlâo adih arăng pơmŭt ñu amăng danh sách đen laih. Anŭn ră anai dơ̆ng hiư̆m pă. Arăng pơmĭn ñu pơmŭt danh sách đen ñu thâo ăn năn hối cải lĕ kơ arăng tơbiă kơ ñu. Amăng danh sách đen anŭn arăng či brơi ñu pui ƀơ̆ng. Đĭ piar hloh dơ̆ng arăng kơ djru kơ ñu. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Kăng ñu mŭt danh sách đen, kăng ñu ngă kơtang arăng hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ñu. Thâo đĭ piar mơ̆. Đơ kơ đảng cộng sản Việt Nam ƀu hmâo đĭ piar mơ̆ tah. Yua anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ah, kâo bơni kơ abih bang hlâo abih mông laih, anŭn kâo pap ñe, hmâo mơnit mông mơ̆ng đung lu hloh dơ̆ng đĭ kian ñu, rĭm thưr kơ ană ƀôn sang ta krăp rĭm mông. Ƀuh kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai. Mơi rai lĕ, mơi rai pơdah hră, ră anai tŭ kiện cáo kơ kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam, soh tơlơi phiăn, vi phạm kơ nhân quyền, kơ ană mơnuih, kơ rĭm mơnuih tị nạn anih Thái Lan. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ ană ƀôn sang dŏ anih lŏn čar tơpơngư tơdih, hmâo tơlơi lŏn ala sua, hmar rơmă. Ană čư̆ čan ta krư̆ lu ră anai ka ƀu ƀiă lĕ ôh. Laih dơ̆ng wơ̆t mĕt wa khua mơduôn ta dŏ anih čar tač rơngiao, brơi tơ ih hmâo pran jua tơlơi khŏm gôp. Laih thâo pơlir, mă bruă, laih dơ̆ng lên tiếng, mơdah kơ bruă Yuan tơlơi ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.